lang. Mga bahay. Mashallah. Maynila na ba yan? Ayun, mga bahay. Dikit-dikit. Dikit-dikit. Kapag nasunog yan, ayun lang. Oh, sunog lahat. Sunog lahat. Sige. Yun, pure gold. Ayun, welcome to Philippines. Ayun. Yung puso ka. Mashallah. Ya Rabbi. Sana hindi pa dumidikit. Oh, ayan na. Alhamdulillah. Nagtayo yung balahibo. Ay. Sa 4 years at least. Captain Villanueva. Joey.